Ces zoo nyooj na. Nej mus tej hauj lwm ces nej hnub tus ces zoo nyooj li no xwb. Ces zaub nyuj ces tseem tab tom no xwb na, ib tsoom me phooj ywg na. Ntuj tshav tshav ces nyuam qhuav los nag ces tab tom zoo li no xwb. Niaj hnub tuaj txiav cov no ces yim txiav yim mos xwb na ib tsoom phooj ywg na. Lub caij ntuj nag no ces txiav ces mos mos li cas no na. Ntsia, txiav ib zaug no ces tuaj ib koog ib koog no ces tuaj txiav tuaj na. Txiav tuaj ces koog no ces hlob zuj zus los mus ntag na ib tsoom me phooj ywg na. Peb cog zaub nyuj teb chaws no ces zoo li no xwb na. ໂອ້ ຄືຫາມ່ວນໃຈແທ້ໆເດີ ໃຈມາ ດຽວໄດ້ລອງໄລ່ດອງແທ້ຊື່ Ib chim mas nws nqa mooj mas coj nej sawv daws tuaj nrog peb txhob ntse na, tsoom phooj ywg na. Tau peb hnub no ces mus rau qhov no tsis muaj xab nyas ces mus nrhiav noj rau qhov no tsis muaj xab nyas ces thiaj tsis tau tso duab rau nej ib tsoom me phooj ywg saib na. Hnub no tuaj txiav zaub nyuj ces thiaj yeem ib qho duab rau nej ib tsoom me phooj ywg saib hais tias peb tseem nyob li qub noj li qub thiab os ib tsoom me phooj ywg. Peb ces niaj hnub mus nrhiav noj ho los pub nyuj ua li ntawd xwb na. Dab nom tuam thiab dab ntxawg uas yog ib lub npe hu ua Ntxawg thiab ib lub npe hu ua Npawv thiab no yom. Cas ho pom neb tso tso hauv ib daim niag khib es yog tus twg ho tso peb sawv daws tseg lawm os. Ntawm no ces yeej tiv tauj tsis laib nej li ces xyov nej noj li cas nyob li cas lawm. Peb tseem noj qab nyob zoo, tsuas nco nco tsis muaj niam muaj txiv, tej niam tej txiv tso yus tseg tag lawm nco nco sawv daws xwb na. Lub caij no ces me paj xyoob paj ntoo, niam tawg ua zom ua zaws, ntuj pib nqis nag lawm ces me zaub tsiaj zaub txhuv los niam lam nroo ntws xwb na. Txoj kev tsheb ces nyob ntawm no xwb, peb lub liaj nyob kiag ntawd thiab xwb na. Ho zos ces nyaj paj mas li 200 300 mev tim zos tuaj rau ntawm no na. Qhia qhia nej ib tsoom phooj ywg sawv daws li ntawd. Nyob zoo nej sawv daws na, mam sib ntsib dua na.